Odlučuje činjenica čiji su geni mlađi. Vjerujte mi, dokazao sam to na brojnim primjerima već rođene djece. Porođajni bolovi postaju intenzivniji. Scena 1. Svjetlo otkriva Aureliju, Silvinu majku, kako leži na krevetu i spremna je za porod. Strašni pogledi, krupna, crna ždrijela, zvuk što pravi odsutnost poput topa. Aurelija, a za njom i on svoju znatiželju potvrđuju klimanjem glave. Silvija pokazuje svoj crtež, Aurelija prokomentariše. Pa zar vaše kraljevsko, pčelarsko visočanstvo ne prepoznaje ovaj hram ljubavi? Koji hram, draga? Pa onaj, dragi, po kojem svakodnevno taremo naše noge. I dok su me voljele, one su plakale, gledajući ruševine moje čvrstine. Kako mora da je krhko ljudsko srce, treperilo roja misli, tako duboki drhtav instrument od stakla koji može i pjevati i plakati. Zašto me varate, majka? Ja sam tražila ogledalo. Vi mi namjesto toga potvorate sliku bezoblične i mrkouste osobe kojoj namjesto ruža na usama cvatu žaljaču. Razbit ću ogledalo, majko, razbit ću ogledalo! Jao, Silvija, dušo, šta si to uradila, Silvija? To imala da vidiš na tom pederu koji je zakržljao još kao embrion, a? Nije istina, Ted. Nije istina, Ted, tijelo mu je kao zanosne vile. A ti mi rulja koja slovi za tvoje prijatelje ljubomornica na njegov uspjeh, da. Da nije uspješan, boljelo bi vas dupe za njegove seksualne sklonosti, Ted. Već 2 godine pretvaraš me u ljudsko biće, Ted. U malicioznoj pokvarenu mizantropinu i tjeraš me na opasnu ovisnost od tebi, Ted. Biti puno bolja, ali ovako... Moje pjesme nisu modre. Kao mrav u crnini, preko korovom obraslih oranica tvojih obrova. Plavo nebo iz Orestije nasvođuje nas. Noćima čučim u rogu izobilja tvog lijevog uha sklonjena od vjetra i brojim. Tako da izgleda stvarno. Izvodim tako da izgleda pakleno. Moglo bi se reći, rođena sam za to. Vi koji nosite flaute u vašem poput spageta. I vi filozofi, da, metafizičari bez vlastitih sistema. Šta vi sa velikim bogom razumom i kamenim stolom zakona, a? Postali ste pijanci, sve ste poput krofne umočili u kriglu punu kič muzike, što je zapravo predmet Smijurijove muškobanjaste i polusisate vještice budućnosti. O ljudi, vi zaboravljate njeno lice s gladnim ustima i bojnim pokličima.